Malam hari ini malam yang sangat membahagiakan, malam yang sangat istimewa. Insya Allah kita semua yang hadir di majelis ini termasuk orang-orang yang beruntung, termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah. Jenengan bisa hadir di majelis ini bukan hanya sekedar murni ikhtiar penjenengan, tapi karena jenengan dapat undangan dari Allah, jenengan dapat seruan dari Rasulullah. Ini majelisnya Allah, ini majelisnya Rasulullah. Karena mendapatkan undangan Allah, mendapat seruan dari Rasulullah, meskipun rumahnya jauh, iya totok gini berangkat nggak sepeda motor prek mogok balak-balik ancen diundang Allah, dipanggil Rasulullah, ya totok kene. Tapi kalau nggak dapat undangan Allah, nggak dapat seruan Rasulullah, meskipun rumahnya deket karin jangkah, ya gak berangkat, malah kelon. Majelis yang kita ikuti ini majelis yang penuh rahmah, penuh maghfirah, penuh barokah, penuh ridha Allah. Makanya muga-muga dulur-dulurku sing hadir dan majelis niki sedaya dipun paringi panjang umure, barokah rizkine, sakinah rumah tanggane, sholih sholihah putra putrine, istiqomah ibadai, husnul khotimah pungkasane. Sing isih enom remaja-remaja, pemuda-pemudi sing gurung ketemu jodone, muga-muga diparingi cepak jodone. Sing sampun sepuh-sepuh, muga-muga diparingi cepak istiqomah. Majelis seperti ini oleh Rasulullah disebut sebagai taman-taman surga. Dalam sabdanya, idza marartum biriyadil jannah farta'u. Kalau kalian lagi jalan ketemu dengan taman-taman surga, ikutlah bergabung, ikutlah nimbrung, melu ngusel. Para sahabat bertanya, wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Apa yang dimaksud dengan taman-taman surga itu wahai Rasulullah? Nabi menjelaskan, majalisul ilmi wa majalisul dzikri. Majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir itu merupakan taman-taman surga. Maka langkah-langkah kaki penjenengan menuju ke tempat ini adalah langkah-langkah yang memudahkan penjenengan menuju ke surga Allah. Lapo sih majelis koyok ngene ae kok diarani taman swarga. Soalnya nduk nggone majelis ngene iki, hati kita akan semakin dekat kepada Allah. Hati kita akan lebih mencintai Allah. Eleng-eleng Gusti Allah sampun maringi nikmat yang luar biasa, kenikmatan yang tak terhingga, kenikmatan sing gak iso dihitung. Menungso iki asline rak mok daging lumbruk ditempel nduk nggone belung, cene gak brodol dibungkus kulit, cene gak bosok dikei getih, cene iso obah iso pola, diampiri urip, diampiri nyawa. Padha karo lampu iki iso murup mergo diampiri setrum. Engko lek setrume wis entek lampune mati, ngono lho jok mate. Kula sampeyan yo ngono, iso obah iso urip iku mergo diampiri setrum, diampiri nyawa. Engko lek kontrakane nyawa wis entek, kula sampeyan yo subhanallah. Kemudian yang kedua, di majelis semacam ini kula sampean kumpul lambi wong-wong saleh, orang-orang yang hatinya senada seirama, sama-sama mencintai Allah, sehingga kita terdorong untuk mencontoh, niru nggone wong-wong sing saleh. Ya Allah, wong iku cek pareke nang Gusti Allah, salat jamaah iso istiqomah,
sregep maca Qur'ane, sregep tangi dalu qiyamul lail. Awak dhewe kapan iso nyonto ngono iku? Awak dhewe iki lek robokong gedhe sik plorak-plorok. Lek bengi ya tangi tapi gak qiyamul lail, gak salat, tangine mek piece of the tour. Yang wedok ya piece of the jazz. Terlebih ini dibacakan sholawat, alunan nada-nada sholawat menggema, naik ke angkasa, melintasi bintang gemintang yang tak terhitung jumlahnya, menembus dan mengetuk pintu arus sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mendorong hati kita untuk ikut naik sampai pada tataran di mana kita mencintai dan dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan demikian, sedaya sing rawuh teng mriki niki panen rong perkara. Sing pertama, temurun rahmat kawelasane Gusti Allah, cinta kasih sayange Gusti Allah. Yang kedua, maghfirah Allah, ampunane Allah, pangapurane Gusti Allah. Dua hal ini yang tergambar dalam Al-Quran. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ayat ini menjelaskan bahwa untuk mendapatkan rahmat, kasih sayang dan cinta Allah serta maghfirah, ampunan Allah, ini syarat mutlak. Kita harus ittiba kepada Rasulullah, mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah. Ittiba, mengikuti sunnah Nabi, ku bahasa Inggrisnya letil. Manut itu lho Bu, kaidahe wong manut mesti bakal katut kok kantil. Wong manut iku mesti katut. Zaman manut wong berangkat nduk pasar ya katut tutuk pasar. Manut wong berangkat salat jamaah nduk masjid ya katut tekan masjid. Manut wong berangkat pengajian nduk majelis iki ya katut tutuk kene. Lek kula sampean manut Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ku mulya, mesti kula sampean katut oleh cipratan kemuliaane Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, agar bisa kintil sing temenanan, leket temenanan, modal utamanya apa? Mahabbah, namanya cinta. Cinta bisa mengubah segalanya. Dengan cinta yang jauh menjadi dekat, dengan cinta yang sulit jadi mudah, dengan cinta yang berat terasa ringan. Nah, arek lanang cinta karo arek wedok nang pacar iki lawemu saking lemune bunder ser gak ono geret-geretane belas. Enteng ae masih dibonceng gawe sepeda ontel ya enteng ae karena cinta. Dengan cinta sesuatu yang hina, sesuatu yang rendah, murah bisa menjadi mahal dan bernilai tinggi. Permen niku piro sih regane? Tapi kalau permen itu berasal dari orang yang dicintai, kalau permen itu merupakan tanda cinta, menjadi mahal dan bernilai tinggi. Yukai permen ambek pacare, cituk ya dibuka Sri Dimut, wadai mana dikesak. Menjadi mahal gitu. Halo. Lu dua hal niku lho Bu. Kula sampean ku asline wis itbak mulai zaman Nabi Adam siyen. Nalikane nangis-nangis nduk gone Gusti Allah, taubat karena satu kesalahan. Nah, tobatnya Nabi Adam diabadikan dalam Al-Qur'an, iki sering digawe pujian. Nduk gone masjid, gone musala ku ngelingno nduk gone masyarakat. Cek kula sampean ki rumangsa akeh zalime, akeh salahe, akeh tobaté. Rabbana ya Rabbana, moga sareng-sareng diwaos berkahe nderek maos taubatin Nabi Adam niki muga-muga sedaya dosa kula jenengan tingapura Gusti Allah. Sedaya nderek sing mboten saged nggih pokoke etok-etok kok mangap-mangap.
umi ngono lho rada pantes. Wah, sareng Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Coba, andaikan bukan karena rahmatmu, bukan karena kasih sayangmu, bukan karena cintamu, dan andaikan bukan karena maghfirahmu, ampunanmu ya Allah, tentu aku termasuk golongannya orang-orang yang merugi, termasuk orang-orang yang celaka. Yang diharapkan apa? Ya rahmat dan maghfirah, kasih sayangnya Allah kalih pangapurane Gusti Allah. Maka modun tekan Nabi Ibrahim sami nyuwun pangapura, Rabbil firli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Modun tekan Nabi Yunus sami ngakoni zalime, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minau zalimin. Sampai tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan Rasulullah bersumpah, wallahi inni la astaghfirullah kulla yaumin aktsara min 100 marrah wa fi riwayatin min 70 marrah. Demi Allah, aku Rasulullah beristighfar memohon ampun kepada Allah setiap hari, nggak pernah kurang dari 70 kali, nggak pernah kurang dari 100 kali. Coba, para nabi, para rasul, orang-orang yang mulia niku selalu beristighfar, memperbanyak istighfar, memperbanyak mohon ampun kepada Allah, ngatah-ngatahaken nyuwun ngapura dateng Gusti Allah. Itu para nabi, para rasul, orang-orang yang mulia. Lah wong sing model kroco-kroco ngene iki, sing ceketer-ceketer ngene iki modele kok kaya rumangsa gak duwe dosa. Halo. Makanya kula sama niku dikei cara untuk menghapus dosa. Di antara cara itu apa? Haji, nek jenengan mampu. Wong haji niku nek mabrur bukan hanya dijamin surga, dibebaskan dari neraka, diampuni semua dosanya. Kharajat min dunubihi kayyum waladatu ummuh. Keluar dari dosanya, bersih dari dosanya sebagaimana bayi yang baru terlahir. Nek haji ne mabrur. Kan haji niku tingkat-tingkatan, nggih. Tingkat paling sae ini yang diharapkan setiap orang, haji mabrur. Cara ilmu fikih ngoten. Tingkat di bawahnya namanya haji maqbul. Pokoknya syukur keterima ngono ae hajine. Ganjarane wis gak ero, pokoknya keterima ngono tok. Ngisore meneh jenenge haji mardud, haji sing ditolak. Tingkat paling rendah, paling elek dhewe jenenge haji muhyiddin. Tukang bubur naik haji ngono. Haji sing paling orang genah. Karena bendino gegeran tok karo Hajah Rumi ku. Coba ngomong apal. Omahku yo ono TV-ne kok. Ya makanya salah satunya ya duitnya kudu halal, kudu bersih. Nanti haram sing digawe kecampuran haram gak kira diterima. Man hajja bi haramin aw min haramin idza qala labbaik Allahumma labbaik. Orang yang berhaji pakai duit haram, kecampuran yang haram, ketika dia baca talbiyah labbaik Allahumma labbaik, fa ajaballahu lahu, Allah menjawabnya la labbaik laka wala sa'daik. Wong haji nang duitnya gak beres, mulai korupsi, mulai ngapusi, duit tanaan, macam-macam. Ketika dia di sana baca talbiyah masih di khusyuk-khusyuk, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Dijawab sampai Gusti Allah, gak labbaik-labbaikan. Labbaik apa? Duitmu gak beres, utang nang tanggamu gak kon sauri. Mangane ana cerita, ana pejabat iku dadi mbuh apa berangkat haji, duitnya hasil korupsi, rombongan.
Aitane yo lancar ndongono, tapi karena duitnya nggak beres, akhirnya ada kendala. Ketika lempar jumroh, ono kendala. Lempar jumroh kan simbol balang setan saya. Krekil dihantam no bismillahi Allahu akbar cetak balik gitu. Joko diantem no maneh bismillahi Allahu akbar cetak balik meneh. Joko maneh diantem no maneh bismillahi Allahu akbar cetak balik terus. Akhirnya kerikil dijoko, ditonton ono tulisane, maaf sesama setan dilarang saling lempar. Padha setane ati antem-anteman barang. Lah nek sing dereng mampu dikai cara untuk melebur dosa, menghapus dosa dengan sholat maktubah, sholat fardu yang sehari semalam 5 waktu. Niku yang ngentekno dosa. Kanjeng Nabi nggambarno sholat fardu 5 waktu yang dilakukan oleh umatku dalam menghapus dosa. Iku gambarannya padha karo ana wong ndok ngarepe omahe iku ana kali, banyune bening, miline pawanter. Nah terus wonge sedina adus ping 5. Kira-kira regete awak bersih napa mboten? Ya bersih sih. Wong kali iku banyune bening, miline banter, sedina adus ping 5. Ya bersih regete. Mas ya gak ada kosokan, syukur gelem jebablang. Rontok dhewe regete. Maka di dalam sholat itu ada zikir untuk memohon ampun. Jenengan waos nalikane duduk di antara 2 sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Sing temenan sampean lek ndonga iku Rabbighfirli ya Allah. Panjenengan ngapura sedaya dosa kula ya Allah. Panjenengan ngapura kula niku gelek ngelokno tangga, wong esuke slametan berkate gepeng yo tak ilokno. Ana wong sing lanang cilik sing wetuk kamudi ngono ku yo tak ilokno. Rabbighfirli ya Allah, Rabbighfirli. Apunten Gusti kula gelek nyelathu bojo kula ya Allah, Rabbighfirli. Wayaiku. Warhamni, panjenengan rahmati kula, panjenengan welasi kula, nyuwun cinta Allah, memohon kasih sayang Allah. Wajburni, panjenengan tambeli kekurangan kula. Wajburni niku ya utange dilunasi, butuhane dicukupi, kreditane dibayari. Penting iku, terutama sing duwe kreditan gorong lunas. Wajbur. Wajbur ya Allah. Sing mantep sampean. Wis tak lah kreditan sepeda motor mestine lunase 4 tahun, gentoren wajibur. Wajibur. 2 wulan beres, soalnya sepeda motormu hilang. Warfani, panjenengan angkat derajat kula, warzukni, panjenengan paringi rezeki kula sing cukup. Sak terus Wahdini, panjenengan paringi kula petunjuk, panjenengan paringi kula hidayah. Wa'afini, berikan kesehatan. Wa'afu anni ya Allah, luar biasa itu. Oi. Oi. Nah, untuk mendapatkan cinta Allah itu harus melalui Rasulullah. Tanpa melalui Rasulullah nggak bisa kalau jenengan dapat cintanya Allah. Kulo sering gambarno ngene, Bu, jenengan kalau ingin disayang mertua, itu ndak harus sering datang ke mertua terus bawa duit, kasih oleh-oleh, gawono buah, ndak harus seperti itu. Wis ta lah, anake marotua yang mengeloni dirimu, ramuten sing apik, layani dengan pelayanan terbaik, ladenono sing apik, engko marotuamu lak mesti sayang karo sampeyan. Nduk, matur suwun, terima kasih. Kon mantuku sing apik, anakku kon ramut. Cinta yang pernah kuberikan kepada anakku, kau teruskan dalam bingkai cinta kasih dalam rumah tanggamu. Tapi marotuamu ya gak iso ngomong ngono. Muga-muga berkah uripmu nduk, muga-muga lancar rezekimu, mergo anakku muk ramut sing apik. Ngono.
Sebaliknya sampean Mas yo sering nang maratuwa ngekeki duit, ngekeki buah, ngekeki oleh-oleh, tapi anake sampean siak-siake, gak dilayani sing apik, digetaki ae, disentaki ae, dicelatu bendino. Sampai anake iku tambah kuru, kopiahe lodok. Maratuwamu mesti kaget, nduk, kebangetan anakku kon getaki terus nganti kopiahe lodok, ndase malah kimpes iki lho, nduk. Iki lek mau terus-terus nang kok anakku ndase iso kari kuping tok iki, nduk. Masih kon mrene nggo duit, nggo oleh-oleh, nggo buah, aku gak keduga duwe anak kaya dapuramu. Lalu terus kita ingin mendapatkan cinta kasih sayang Allah harus melalui Rasulullah. Sekarang Rasulullah sudah wafat. Caranya bagaimana? Ono peneruse, ono pewarise, al ulama warathatul anbiya. Ya para ulama, para alim, para kiai, sing kiai temenan. Duduk model ngene iki duduk kiai blas iki. Niku pewarise para nabi, kula jenengan melu. Ibaratnya ngene lho, Bu. Ibu, Mbak, kalau Anda kepingin mendapatkan harum dan wanginya kembang mawar, kembang melati, kembang apa mana? Siapa ngomong simbuan? Angger jeplak. Sing wangi ngono lho, Bro. Kembang mawar, kembang kenanga, kembang kok sembojo, kembang melati. Ingin mendapatkan wangi dan harumnya kembang mawar, kembang melati, kembang kenanga, tapi kembangnya wis layu, kembangnya wis kering. Apa berarti kita sudah tidak bisa mendapatkan wewangiannya? Apa berarti kita sudah tidak bisa mendapatkan keharumannya? Bisa. Caranya gimana? Kembangnya sudah layu, kembangnya sudah kering. Caranya ya lewat minyak, minyak mawar, minyak melati. Malah semakin praktis toh. Kanjeng Nabi wis wafat, tapi penerusnya kan ono. Padha karo ngene, bapak-bapak, jenengan jamu kepingin dicampuri madu. Ini ndak harus langsung jenengan nyesep dari tawonnya. Bisa lewat tolonya itu. Teko omahe tawon kari meres. Ada yang lebih praktis jenenge madu rasa, suntek kari ngudeg. Ngono. Nah, jenengan kepengin nyesep langsung dari silitnya tawon, lambemu malah abuh tintuk. Podo, sampean kepengin oleh wewangiane kembang mawar, kembang melati nek langsung mbok tempelne irungmu, kadang-kadang irungmu gak kuat, sirahmu malah mumet. Ya luwih praktis lewat minyake to. Paham nggih? Saiki ono minyak mawar, ono minyak melati, tapi potonganmu gak gablek duit. Lah ya apa carane supaya oleh wewangiane? Yuk mepet to bakul minyak. Sama nek gelem mepet bakul minyak engko rak ya welas to, disemproti jes-jes apa diceruti apa dioles-olesi katut wangi. Understand? Mulai ana nyanyiane gen parek karo Rasulullah lewat terus jalur salafus sholih, mata rantai yang panjang sampai para kiai sakniki niku. Ana lagune tombo ati sampeyan nek gak ngerti karepku ku mbok aja disiki ngono. Tombo ati seto kok ika iku wae. Malah aku lali sisan iki. Kumpul kiai derek ngaji dilampai lho. IIKP akhirane angel ngerangkai kata-kata ngene iki. Mulane yo larang. Rangkaian kalimatnya iki lho bro sing larang. Ya mergo angel yo nada seterusnya diulang. Tombo